starty. 5, 4, 3, 2, 1 i szczęścia, brawa, brawa. Proszę, jak fantastycznie to wygląda. I to magiczne miejsce, i cztery kosmiczki, i błyskawica, i porty, i ci fantastyczni zawodnicy. No wielkie brawa, wielkie brawa towarzyszą. Proszę, jak grupa najlepszych zawodowców wyglądają. I każdy ma swoje marzenia, dojechać do mety, przeżyć wielką kolarską przygodę i na mecie powiedzieć sobie: jestem silny, jestem mocny, jestem wspaniały. Dojechałem, tak jak te dziewczyny z warkotykami. Brawo, brawo warkotyki, pięknie wyglądacie. Uroda, no wiadomo, Polki, najpiękniejsze dziewczyny na świecie. To nie ulega żadnej wątpliwości. O i proszę bardzo, jak ładnie tutaj wszyscy kolarze, niektórzy mówią, a ja pierwszy raz startuję, a co? Spróbuję. I proszę, Gerard Patok, 74 lata, najstarszy zawodnik, też ruszył na trasę. Wicemistrz Wybrzeża w 62 i 63 roku, a więc 50 lat temu. No, proszę bardzo. I Zbigniew Struk, mistrz nadmistrz, wicemistrz świata. Pożegnaliśmy, życzymy im szczęśliwych.